У меня бабушка есть, она первая трактористка в Якутии. Ей 71 год, она многое что пережила. У меня сейчас вроде свой огород есть. Хайдах көлүөнэ улаатан иһэр дии саныыгыный? Билиҥҥи оҕолор туохтара интеллектуатын биһи курдук буоллаҕа Там бабушкам уступаю место там в автобусе, помогаю им сумками. Ну, конечно же, должны уважать старших, они же много чего пережили. Еще и в нас несколько, можно сказать, там 2 десятилетия в нас вложили деньги. Бу билиҥҥи олох үлэлиир-хамсыыр дьоҥҥо, сүрэхтээх дьоҥҥо үчүгэй. Тугу батын ити туохтуулар дии. Телевизорынан көрдөххө, ону-маны иһин дьарыктаналлар. Арааһынай туох блогердар диэн, ити IT диэн аныгы туохтар үчүгэй курдук эмиэ. Биһиэхэ маннык буолуо Һин туох оҕус буолларыттан коммунизм аҥаратыгар үктэнэн иһэн хааллахпыт диэн. Онон үчүгэй, бэйдаҕаны үчүгэй этэ. Бу билиҥҥи оҕолорго букатын буучалаах буолла. Үчүгэй, маннык олох тупсан иһэр оттон барыбытыгар туһалаах. Оҕус сааһым дьоллоох этэ. Эдэр эрдэхпиттэн үлэлээн-үлэлээн кэллим. 62-бэр дылы үлэлээт. Оттон советскай кэм оҕото буоллаҕым дии. Биһиги кэммит саамай дьоллоох оҕо саас диэн билиҥҥи кэмҥэ ханна эрэ соччо өйдөөбөт курдук түгэннэр бааллар. Урут кыһалҕа таһа курдук этэ. Барыта босхо, үөрэҕим босхо, медицина босхо, үчүгэй курдук этэ. Тугу да сир-сирбэппин. Работал в музыкальной школе преподавателем. Пожелать хочу, чтобы не унывали, радовались жизни. Оттон аҕар дьол диэн тугуй? Дьол да, дьол диэн тыыннаах бу эйэлээх олоххо олорорум буолла хаам главное. Оҕолоруҥ оннулаатан киһи буолан, үлэһит буолан. Здоровье, во-первых, чтобы хорошее здоровье и все больше ничего не надо. Үлэ дьол. Оҕолоруҥ улаатаннар, үөрэхтэнэннэр, айданнар, киһи хара буоланнар, элбэх оҕолонуохтарын, урууланыахтарын наада. Онон оҕолорго этиэм этэ баһаалыста табахтаабакка, арыгылаабакка, спордунаһа ньымайсыгыныахха наада. Дьол олохтоох киһи бары бары кыһын. Чиһини буллатыннар. У меня очень хорошие отношения с бабушкой, с дедушкой, я их очень сильно люблю. Вот надеюсь, они никогда не будут болеть. Я хочу вам пожелать от всего сердца счастья вам, здоровья и чтоб родные точно не болели, как и вы. Зажить вам до столетия. Чтобы у них была достойная пенсия, чтобы не забывали их, их дети, внуки и только радовали их. Ну и, конечно, мира нам всем.